Aengx duqv buangh loh mienh muoz-doic, aengx duqv buangh meih mbuo loh. Wuov, mangc gaax daaih wuov zoux hnyouv oc. Zorqv yie caux jienv mienh muoz-doic aengx duqv buangh yietc nzunc meih mbuo. Ndau yiem naaiv gu'nyuoz yinh mv gaengh ziangx oc. Wuov mangc gaax ninh mbuo nyienz hnyouv oc. Mangc gaax ninh mbuo nyienz hnyouv. Mangc gaax zoux hnyouv. What you guys doing? This is the time to show off. Ninh mbuo nyienz game ndau. Mangc gaax ninh nyienz hnyouv game. Okay, is that it? 'Cause last call. Is that it? Okay, mangc gaax ninh nyienz hnyouv, mienh muoz-doic, mangc gaax ninh zoux hnyouv. There you go. Love the sportsmanship. Okay, anyone else? Low? He's too cool for school. Okay, is that it? Last call. Mangc gaax ninh zoux hnyouv. Is she gonna play? Amelia? Mangc gaax. You play? Yeah, okay. Zueiz naaiv fatv jienv gaax. Zueiz jaav mun aqv. All right. Okay, guys, so this is the game. It's telephone dance game. So everyone face me. Be in a line and face me in a straight line. Straight. Mbuoqc maa gorngv waac daaih maah. Behind Javi. Javi will be the main person. No, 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 no. Mangc gaax ninh zoux hnyouv, mienh muoz-doic caux jienv mienh mangc gaax oc. So Molly, fu'jueiv nyei, mangc gaax ninh nyienz hnyouv, ninh gux nyei cuotv seix hnoi. This is so funny. Mangc gaax ninh zoux hnyouv. Please record somebody. Oh, okay, turn around that way. Haaix dauh hingh naaiv dangh gaax ninh hingh duqv hnyouv. Okay, perfect. Mangc gaax ninh hingh duqv hnyouv maah. What do you mean? All right. Javi is gonna start a dance. Mangc gaax ninh wuov. And he's gonna tap on the next person in front of him. Cangx heix nor, cangx cangx heix, yie patv dieh dauh naaiv, dieh dauh cangx heix mingh. Mangc jienv mingh oc, mienh muoz-doic. And do the exact same dance all with Molly. Mangc ninh zoux, mangc gaax ninh zoux hnyouv. We're gonna see if the dance stays the same. Okay? So go ahead, Javi, think of a dance move. And then go ahead and no one can turn around, okay? Only the person that gets tapped gets turned around. Haaix dauh wuov jiez gorn ndaangc. Okay, do your best. Mangc gaax ninh zoux hnyouv. Zuov jienv, zuov jienv, muoz-doic dangh gaax ninh zoux hnyouv. Ninh mbuo nyienz game. Mangc gaax ninh mbaih daaih naaiv. Mangc jienv mienh muoz-doic mangc gaax daaih zoux hnyouv. Mangc jienv. Daaih ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Zanc maaih deix zoux nyanc jienv hnaangx nyei, maaih deix zoux. How can we win? We're winning. They're supposed to tap on the next person. Did we start yet? Music, hey. Javi, make it easy. Mangc gaax ninh mbuo hnangv zoux. Mv duqv lorqc. Mv duqv ninh zoux nyungc liuz aqv. Jienv mangc gaax nor. Okay, they're playing too. Make it bigger. Mangc ninh mbuo nyienz game. Mangc gaax. Mangc gaax ninh hnangv zoux. Mangc gaax ninh zoux hnyouv oc, mienh muoz-doic. Naaiv ninh mbuo nyienz game naaiv. Mangc gaax ninh zoux hnyouv. Bring a chair? Do you guys need an extra chair? One less, right? Yes, one less. Mangc gaax nor zoux muoz-doic gaax jienv mingh oc. Okay, anyone else? Last call. Wait, do we have enough chairs? Mangc gaax nor zoux. All right, you guys, is this it? 'Cause I'm about to start the music. Ninh mbuo mingh caangv zueiz ei maiv laaix naaic. Come on, man, you gotta get it. Can do it. Ga'naaiv zoux. Haaix dauh? Haaix dauh mv duqv zueiz daaih cuotv aqv. All right, get up and throw a chair. Jienv mingh mangc gaax nor, muoz-doic naaiv nor nyienz zoux jueiv, zoux ninh gux nyei, zoux seix hnoi nor zoux naamh nyitc naaiv fu'jueiv. Yietv dingh wuov music oc. Ndau wuov liuz mv duqv ei zueiz liuz nor nzengc aqv. Norm ndau wuov cuotv seix ditv daaih nyei ndau wuov, laengz zingh mbuo yietc zungv bun doic nyei ndau wuov mbenc kuv cuotv seix ditv daaih bun nyei ndau wuov laang nyei gox, mbuo ndau wuov jiex ninh jiex nyei cuotv seix ditv. Zien-zien nyei ninh buangv ndau wuov 77 nyei ndau wuov aav lamh deix taux aqv. Mbuo mienh nyei aengx maaih yietc hlaax nyieqc saeng-juov wuov oc, 9 hlaax saeng-juov nyei ndau wuov ninh nyei cuotv seix hnoi naaic zien, loz-hnoi ninh cuotv seix wuov. Liuz maaih yietc hlaax mengh duqv jienv nyieqc, ninh buangv naaiv 77 hnyangx. Liuz ih zanc mbuo se longc Janx nyei ninh gaeng nyei ndau wuov gorngv jienv ninh duqv 80 yaac daaih longx nyei ndau wuov laengz zingh. Liuz meih mbuo, yie gorngv waac naaiv se ndau wuov maaih deix mbuo guaav bun yaac hiuv, deix hiuv. Yie zoih siouc naaiv deix ih zanc naaiv ndau wuov mbuo deix gouh nyei brother, younger brother, yie mbuo maaih biaa mouz aqv. Ndau wuov ih zanc nyei domh gorx i dauh yaac benx fim mi'aqv. Nyei domh dorc dauh yaac benx fim mi'aqv. Ih zanc zeiz yie mbuo ganh i muoz hnangv. Liuz longx hnyouv jiex nyei dorc zaih ninh mv baac maaih kuv mbaengc, ziux duqv ndau wuov muoz-doic nyei fu'jueiv. Ih hnoi naaiv yie mbuo maaih biaa muoz nyei fu'jueiv mv baac daaih weih nzoih nyei, zengc nyei domh dorc nyei buonc fu'jueiv maaih dauh yiem Redding. Yiem naaiv deic-bung nyei mv baac yiem Redding ih hnoi mv baac daaih dauh. Liuz maaih yie nyei wuov domh dorc Zorh Hin nyei dorn, Saan Hin, jang daaih nyei, mbuo yie mangc nyei ndau wuov caux jienv yie dauh cing-jaa gorx daaih nyei. Liuz jiex daaih aengx maaih yie dauh gorx Zorh Yienx nyei, se maaih i dauh sieqv naaiv faam feix mbuo yaac duqv daaih nyei ndau wuov ninh nyei muoc nyei, nyei muoc maa nyei cuotv seix zipv. Liuz jiex daaih taux yie ganh nyei fu'jueiv yaac yiem zunv naaiv nyei, se duqv daaih nzoih ninh nyei gou nyei cuotv seix zipv. Ndau wuov yie mbuo maaih biaa muoz, yie mbuo, mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz-doic, yie gorngv daaih nor mbuo maanc hnamv. Yie mbuo biaa muoz naaiv cuotv seix, gengh seix muoz-doic longx hnyouv haic. Yie mbuo maaih maengc lorz duqv buatc muoz-doic. Yie dorc cuotv seix ganh norm deic-bung, yie i dauh gorx cuotv seix, i dauh dorc cuotv seix yietc dauh yie norm deic-bung. Nyei muoz-doic nyei gorx yietc dauh cuotv seix norm deic-bung. Nyei ndau wuov yie mbuo duqv daaih gapv jienv zoux muoz-doic, zoux diex, juangc die juangc maa. Liuz naaiv yie mbuo gengh weih sien muoz-doic. Ndau wuov meih mbuo haaix dauh nyei muoz-doic yaac juangc domh mienh diex maac yungz daaih. Yie mbuo naaiv yietc dauh yietc norm, ndau wuov yietc norm deic-bung cuotv seix daaih mv baac yie mbuo daaih lorz buatc yie mbuo muoz-doic aqv. Liuz yie nyei domh gorx i dauh yaac mbuo nyei ndau wuov hmz baeqv ninh zingh aqv, mbuo haaix dauh yaac mangc buatc. Ninh mbuo nyei ndau wuov se weih yietc fangv siouc nyuonh taux dauh mbuo benx fim taux lungh aqv. Yie da'yietv dauh, yie dongh dorc dauh yaac benx zinh mi'aqv. Ih zanc maaih yie mv dauh dorc caux yie, yie mbuo i mbuo zanc duqv yie naaiv Meiv Guoqv. Liuz maaih ndau wuov yie mbuo nyei i dauh gorx yiem Taiv Guoqv, lorqc mi'aqv, ih zanc maaih nyei nyaam. Liuz maaih nyei dorc yaac yiem Taiv Guoqv lorqc mi'aqv, maaih dauh dorc wuov. Liuz maaih bun haaix yiem Taiv Guoqv hnangv. Liuz laengz zingh gorngv taux yie mbuo muoz-doic nyei story bun mbuo yietc zungv muoz-doic fu'jueiv guaav bun guaav faqv ndau wuov duqv hiuv yie mbuo biaa muoz naaiv se hnangv nor oc. Yie mbuo naaiv weic gengh zeix muoz-doic cuotv seix daaih norm guoqv daaih naaic gapv jienv juangc diex juangc maac, ndau wuov lorz duqv taux muoz-doic. Yie mbuo daaih hnamv doic, ndau wuov muoz-doic gengh hnamv doic nyei. Se hnangv nor gorngv liuz yietc daaih, meih mbuo ih zanc taux naaiv deic-bung daaih se maaih ziex nyungc jauv yangh oc. Nyei dorc haih se maaih naanc daaih ninh se ganh yangh diuh jauv, se sienx Ziouv maaih Ziouv goux. Yie yiem domh mienh diex maac nyei dorngx, yie goux jienv yie domh mienh diex maac nyei. Mv baac yaac daaih maaih nyei wuov ong-gux diex maac goux. Se daaih muoz-doic, daaih hnamv doic nyei haaix dauh mingh haaix bung sienx haaix nyungc yaac daaih muoz-doic. Ndau wuov mbuo bun maaih bun gaax hingv, mbuo oix zuqc lorz muoz-doic oc. Mbuo muoz-doic maaih yiem Taiv Guoqv camv mienh muoz-doic. Yie mbuo nyei muoz-doic ih zanc yiem Janx-Taiv deic-bung ganh camv jiex. Baav Lu yaac maaih, mbuo nyei ndau wuov Zinh Kamv yaac maaih, ndau wuov yiem Mungv Naan maaih ziex norm laangz, yiem Korng Laan, yiem Zinh Maix, Janx-Taiv deic-bung naaic maaih mienh muoz camv yiem naaic. Gaax hingv mbuo guaav bun haih nzuonx Taiv Guoqv lorz jienv mingh, wuov haav maaih mienh muoz camv nyei. Bun daaih yie mbuo maaih mienh muoz doic gapv buatc maaih 300. Yie mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv naaiv gorngv mbuox mbuo duqv hiuv, mbuo guaav bun gaax hingv, zuqc lorz doic mbuo Iu-Mienh mbuo mingh doqc Janx nyei sou, hoqc gorngv Janx waac mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv mbuo mienh fingx oc. Mbuo se Iu-Mienh, mbuo mv zeiz dorngc mienh oc. Mbuo gorngv jaa deix longc wuov Janx yaac gorngv jienv jaa benx mbuo mienh fih hnangv nyei. Zuqc lomh nzoih nyei wuov muoz-doic gaax hingv laangh lorz laangh, liuz jiex daaih buangv ginv nyei dorc nyei wuov cuotv seix zipv mbuo nyei wuov gu'nguaaz-fun, fu'jueiv, sieqv laangh, zoux duqv hnangv nor tengx ninh, liuz cuotv seix zipv, zipv siou mienh, zipv janx zaangv, Tin-Hungh zoux jienv nyei wuov nyei porv jienv ninh, bun ninh ziangh duqv 120 hnyangx, mv bun maaih zei benx naanc, hnoi-hnoi hnangv loz, hnoi-hnoi nyei wuov njang-laangc, hnoi-hnoi njien-youh, hnoi-hnoi baengh orn. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic wuov jang wuov mbuo yaac gorngv waac zaih daaih, wuov fin-saeng mbuo ziex dauh nzuonx mi'aqv. Liuz mv baac maaih mbuo mienh muoz-doic dongh yiem njiec naaiv wuov deix laengz zingh mbuo guangc gong guangc ziangh hoc daaih nyei doic cuotv seix zipv daaih yaac njien-youh nzuonx njien-heiv. Mbuo sienx Ziouv nyei daaih Tin-Hungh goux jienv mbuo nzuonx Tin-Hungh beu jienv. Sienx mienv nyei daaih yaac ong-taaix goux jienv nzuonx yaac ong-taaix goux jienv daaih taux biauv nzuonx taux dorngx, daaih taux ninh nzuonx taux biauv, daaih cing gitv nzuonx baengh orn mbuo longc liuz zinh nyaanh nyei daaih longc yietc buangh nzuonx mingh gengh maaih zungv ziex ziepc laanv, buang ginv mbuo yietc zungv liuz maaih buang ginv mbuo guanh bun mbuo ndau wuov bun doic gorngv maaih kuv hnyouv, maaih wuom hnyouv, zoux duqv norm cuotv seix zipv bun jienv meih maa meih gux mbuo liuz gaax hingv mbuo yietc doic nziex yietc doic nyei ndau wuov fu'jueiv hnamv domh mienh, bun hnamv ong hnamv gux hnamv diex hnamv maac, doic doic njien-youh, buang ginv mbuo bun doic dauh dauh benx dauh dauh duqv zoih, dauh dauh hoqc sou duqv hoqc nzaangc haih cong-mengh mienh hlix, dauh dauh bun ninh hoqc duqv zoux dien, hoqc duqv zoux fin-saeng, hoqc duqv zoux leih-saeng, njoux lungh ndiev mienh maanh, dauh dauh guai zoux ndau wuov, dauh dauh cong-mengh oc. Buang ginv mbuo yietc zungv cing ginv baengh orn oc. Gorngv deix zuqc naaiv gorngv daaih haaix nyungc benx oc, mv benx oc, tov guangc zuiz nyei ndau wuov, guangc zuiz duqv oc. Lomh nzoih baengh orn. Ih zanc naaiv zoih siou, Zoih siouc nyei maaih diev nyei nauz. Wuov dauh zaih waac, wuov dauh baa waac. Mienh muoz, jiex naaiv daaih ih zanc aqv, mingh gaanv wuov ga'naaiv gaam loh. All right, can everyone who is gonna participate, can you guys all stand up? Who has jokes? Mingh gaanv. So guys, please stand up and make your way over to my grandma. We're gonna sing happy birthday. 10 candles a day. Nor guaav funx buangv nzengc norm bung naaiv. Bung nor guaav funx buangv nzengc. Bung naaiv, bung naaiv, naaiv gux yiem bung. Daaih nor gaatv naaiv. Everyone got your cameras out? Gaatv cake. Cuotv seix hnoi aqv, taux nqa'haav laai aqv, gaatv naaiv. Ready? One, two, three. Baac njung loh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mom. Happy birthday to you. Guaav funx daaih nqaatv fangx. Mv gaengh duqv gaatv, mienh muoz-doic aac. Daaih nqaatv fangx. Daaih nqaatv fangx. Yaac maaih gaatv cake naaiv, muoz-doic aac. Guaav funx guaav faqv, maaiz cake daaih bun ninh. Maaih ninh gaatv cake. Mbuo yietc zungv gapv jienv hnyouv daaih tengx ninh. Laengz zingh ih hnoi, laengz zingh ih hnoi naaiv nyei cuotv seix hnoi, wuov nyei 9 hlaax วันที่ 16, wuov nyei fu'jueiv, wuov nyei dorn nyei sieqv mbuo caux jienv guaav fun meih mbuo mbenc nyei cuotv seix nyei hnoi. Laengz zingh nyei dorn nyei sieqv guaav fun maaih hnyouv hnamv taux yie mbenc norm zipv bun yie. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo camv-camv nyei, bun ninh mbuo longc zuqc nyei zinh nyaanh ceix nzuonx bun ninh mbuo cin-cin waanc-waanc nyei, bun ninh mbuo guaav fun dorh doic benx dorh doic cuotv jien cuotv zeqv, zoux za'eix maaih bun maaih leic zinh camv longc hingh, hnangv mienh deic-bung benx fu'zoih, fu'zoih fu'gueix. Laengz zingh. Ih zanc naaiv wuov, ninh nyei siec mbuox haic zaih waac oc, mienh muoz-doic, dongh mbuo huaav bung ziqc koiv nyei mienh wuov. Bun mbuo hiuv duqv. Jomc nqa'haav laai naaiv ninh gaatv liuz cake naaiv, muoz-doic, ziux deix nyei maaih diev fangx hnangv naaiv. Bun meih mbuo yiem huaav Janx-Taiv nyei mienh oc, bun mbuo buatc maaih deix yaac ninh nyei mienh muoz yiem ndeic huaav Taiv-Guoqv, maaih deix yaac muoz-doic la'haaix yiem huaav Laauh Guoqv haaix ndau, meih mbuo lauh mv duqv buangh. Ih hnoi ninh maaih kuv ziangh hoc ninh nyei guaav fun nzuonx zorn ndau naaiv, buangv nzengc naaiv liuz yie mbuo ziux deix bun meih mbuo mangc. Yie mbuo sauh dorngx daaih hnangv nor naaiv. Wuov, ninh yaac duqv gorngv deix waac laaix naaiv zoux taux nqa'haav laai naaiv, lai hnaangx za'gengh camv. Naaiv za'gengh maaih lai la'haaix camv nyei. Mienh zoux maaih nziaauc jienv yiem naaiv. Ih zanc dorh cake mingh bun mienh muoz-doic. Caux jienv mingh oc, hitv dangh mangc gaax aengx zoux nyungc oc. Ndorm jiez sin nziouv naaiv zaang hnaangx oc. Mienh muoz-doic mbuo nyanc mv nzengc naaiv hnaangx. It's a lot of rice. All rice? A lot of rice. Nobody eat. Muoz-doic lai zoux zengc nzengc naaiv naaiv. Nyanc liuz aengx zorqv nyanc, nyanc liuz zorqv nyanc, mv baac za'gengh se daaih aengx maaih nyei naaiv. Nor naaiv muoz-doic. Siou ga'naaiv loh, ziangx loh, muoz-doic ga'naaiv. Gorngv nziex naaic, naaic mbuo nyei mbuo dorh daaih. Ga'naaiv naaiv. O, naaiv naaic gorngv janx nyei mv zeiz oc. O, nyungc deix naaic saan nauz ga'naaiv nzengc. Mv hiuv nor. Mv hiuv duqv. Siou ga'naaiv loh, mienh muoz-doic, zoux ziangx loh hnoi. Daaih nziaauc. Siou ziangx ga'naaiv ndui jienv ganh bienh dapv zie hnoi. Bienh dapv jienv zie nor ziangx. Mienh nzuonx nzengc aqv hiuv nor. Mienh. Wuov haaix nyungc lorqc lorqc nor. Turn off the power. The mic is on the, you hit. Siou ga'naaiv, da'dorngx siou. Cingx mienh buangv naaiv nzengc. Ninh maiv mienh, mienh nzuonx nzengc, zeix naaiv lai, lai zengc. Cake nzutv jienv. Yie mbuo dorn deix dieh nzuonx. Ok, mienh muoz-doic, mbuo naaiv loh. Yie maa zuotc seix hnoi zuotc ziangx naaiv bienh ga'naaiv nzuonx aqv. Laengz zingh mbuo mangc oc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh cingx daaih wangc siangx. Baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Coqv-coqv nyei da'dorng, da'dorng wuov, da'dorng, da'dorng wuov, binc ga'naaiv. Fei nyei mbuo naaiv muoz-doic bun mbuo mangc mienh dauh dauh cingx daaih wangc siangx. Baengh orn nyei. Laengz zingh mbuo guangc zoux mangc. Guangc mbuo nzengc jiepv naaiv oc.